Ponibet esitleb Rannavalla Premium 7 Grand Prix. Sellel nädalavahetusel Pirita rannas, Vitautas Cup, laupäeval 3. augustil algusega kell 10:00, finaalid pühapäeval 4. augustil alates kell 11. Kaasa mängivad Crocs, Asics, Silveston, Pro Optica ja Europark. Ametlik vesi Vitautas, meediapartnerid Spin FM, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Credit 24. Ponibet. Tunnen vahet, et nähtamatu ahel, see on linna külge kinnitanud mind. Tere! Sel nädala vahetusel on toimumas Pirita rannas Eesti meistrivõistluste viimane etapp meestarvestuses. Kohale on lubanud tulla väga palju tugevaid meespaare, rohkelt kauneid mänge, ilusaid mehi ja palju publikut. Kohale on lubanud tulla ka päike. Päikest oli tõepoolest palju. Vitautas Cup Eesti meistrivõistlustel osalejaid oli aga tulnud 18 paari. Võistlused algasid laupäeval kvalifikatsiooniturniiriga, kust pääsesid põhiturniirile paarid Ruul Thorp ja Tiisar Vantsi. Sellega olid 16 parimat selgunud, kes hakkavad ihaldatud Eesti meistritiitlit jahtima. Võistluste esimene ring möödus üllatusteta, eeldatavad favoriidid alistasid kindlalt oma vastased. Teine ring oli aga äärmiselt tasavägine. Kõik mängud läksid 3 geimi peale. Võitjatena väljusid paarid Toobal Tamme, Pomerants Pärs, Petrov Povjaakel ja Jaani Raud. Miinusringis said kaotuse kibedust tunda eelmise aasta 3. koha meeskond Big Kuller, kes pidid tunnistama Palmar Pomerantsi 2-0 paremust ning leppima alles 9. kohaga. Esimese päeva läbisid puhaste paberitega Toobal Tamme ja Petrov Povjaakel, kes pääsesid kaotusteta otse poolfinaali. Ühe kaotuse saanud paarid Jaani Raud, Kai Sarak, Pomerants Pärs, Venno Venno pidid poolfinaali pääsemiseks mõõtu võtma veerandfinaalides. Ennem kui siirdume turniiri teise päeva juurde, kuulame Pirita linnaosa vanemalt Tiit Terikult, millised plaanid on Pirita rannaalaga tulevikus. Eesti meistrivõistluste rannavalla etapp toimumas Pirital. Mis emotsioonid tekitab? No eks ikka vahva tegelikult, kui ilusa ilmaga päevitajate kõrval võib siin näha ka sportlasi, kes võtavad mõõtu ja seda enam veel sellisel päris kaalukal võistlusel. Nii et eelmisel aastal ju siin mängud toimusid see aasta, enne seda oli selline pikem paus, nii et ma arvan, et Pirita rand, kes tegelikult soovib olla Tallinna esindusrand, ma arvan, et lausa karjus sellise võistluse järele. Küsikski siit nüüd tulevikuplaanide kohta, et Pirita rannas on praegu nii kõrvuti võrkpalliplatsid, harrastajad, lendavad aldriku lennutajad, et kuidas on tulevikuplaanid, et milline võiks olla Pirita rand tulevikus? Me tegelikult tahame natukene seda rannaala korrastada nii inventari mõttes kui ka tegelikult selliste tegevuste osas, mis inimesi randa toob. Nimelt me viisime läbi arhitektuurilise konkursi, kus 11 osalenud tööhulgast võitis noorte Eesti arhitektide töö, mis tegelikult näeks ette seda, et rand võiks olla tulevikus nii-öelda tsoneeritud, ehk et üks on selline aktiivsem ala, üks on rohkem lastele mõeldud tegevustega ja üks on päris siis selline tsoon, kus spordi me oleme kõrvale jätnud, kus saavad siis need inimesed rahulikult olla, kes võib-olla pallitagumisest väga ei hooli. Nii et mis see sportlastele tegelikult tähendab on see, et kindlasti vaadatakse üle ka see inventar, mis spordi inimese siia randa võiks tuua. Nii et võrkparluritele kindlasti võiks see head meelt teha. Mis muidugi võib öelda, et ega tegelikult palli võib siin õhus näha ka suhteliselt kehvade ilmadega, sellepärast et meie rannas tegutsevad talisuplejad on nimelt need, kes võrkpalliga just nimelt ennast enne vetteminekut soojaks teevad, nii et kui ranna võrkpalli näha tahta, siis näeb seda tegelikult ka suht santide ilmadega Pirital. Teine päev algas veerandfinaal kohtumisega, kus vennad vennaud olid vastamise Pomerants Pärsiga. Olari ja Oliver Venno alistasid oma vastased tuima näo ja lõdva randmega 2-0. Geimid seisudega 21-12 ja 21-18. Teine veerandfinaal tõi aga omavahel vastamise paarid, kes eelmisel aastal kohtusid finaalis.
tiitlikaitsjad Kaarel Kais, Argo Arak versus Karl Jaani, Rain Raud. Mäng esimeses geimis oli punkt punktis ning põnevuse poolest oleks tegu võinud olla finaalmänguga. Geimi lõpus jätsid tiitlikaitsjad oma võimalused kasutamata ning Jaani Raud võitsid 23-21. Raske geimi võidu järel andsid Jaani Raud initsiatiivi vastastele ning kaotasid teise geimi üsna kindlalt 15-21. Tee poolfinaali oli avatud mõlemale võistkonnale. Punkt punktis möödus kolmas geim. Sarnaselt esimesele geimile oli vanameistritel võimalusi mäng enda kasuks pöörata, kuid pisivead ning löömata jäänud pallid viisid võidu Jaani Rauale seisuga 16-14. Eesti meistrid 2012 pidid selle aastal leppima viienda kohaga. Kuulame, kuidas on nad oma saavutusega rahul. Kohtusite veerandfinaalis eelmise aasta finaali vastastega. Kas see aasta on siis turniir kõvema tasemega teie jaoks? No juhtus selline tabel olema, et eile saime sellise natuke üllatava kaotuse ka Toobolilt ja Tammelt, langesime miinus ringi ja Jaani Raud samamoodi kaotasid ja see lihtsalt juhtus niimoodi. Nii palju kui mängu jõudsin jälgida, siis esimene game ja kolmas game täiesti punkt punktis, teine game puhtalt teie kasuks, et mis juhtus kolmandas gameis, mis juhtus esimeses? Esimeses gameis oli ka meie game peaaegu, 19-18 juhtusime ja mul oli kaks korda lüüa. Ma korra sain nad kaitses kätte, enne kord ise olin võrku, et oleks sealt ära löönud 2018, siis ma arvan, et ma oleks võitnud selle esimese. Aga no, siis oleks võibolla teine game, jälle vastupidi neile läinud, et teist game on alati raskem mängima tulla, kui oled esimese võitnud. Ja viimane oli ka ilus mäng, aga viimane game, aga jah, punkt punkt ja pisi viga on lõpus ja sellised lihtsalt lõlusid. Mõlemad võistkonnad eile miinusringist tulnud, et oli tunda ka siukest väsimust eilsest? No meie saime eile jah 10 game mängida, et see on ikka meie vanuses päris palju, et eks ta ikka oli, aga noh, selle taha midagi jäänud, et selle esimese mängu me kindlasti ikka suutsime täie jõuga mängida, et võibolla siin teine kolmas mäng oleks raskeks läinud. Okei, nüüd küsin sellise küsimuse, rannavõrkpall jõuga või kavalusega? No meie vanu siis juba peaks kavalusega, aga jõud on ka meil veel tohutult varu. Ja kellele hoiate pöialt nüüd poolfinaalides ja finaalides? Noh, eks kõik on siin tuttavad, et laaks lihtsalt, et oleks head mängud ja et las siis kõige parem võidab. Ma arvan sama. Eelmisel korral küsisime, millisest riigist oli EVSA Eesti põhiturniiril enim osalejaid. Õige vastus oli loomulikult Eesti. B-Cooli kinkekaardi väärtuses 30 eurot võitis mängija, kelle telefoni number ilmub ekraanile. Nüüd kutsun teid osalema selle hooaja viimases SMS-mängus. Õigesti vastanute vahel loositakse välja 30 eurone Kroksi kinkekaart. Lisaks läheb kõikide sel suvel vastanute vahel loosi ametlik rahvusvahelistel võistlustel kasutatav Mikasa rannavõrkpall, millega mängivad isegi maailma tipud. Viimase SMS-mängu küsimus kõlab järgnevalt. Kelle kutsus Vladimir Putin oma meeskonda? Kas Oliver Venno või Reimo Kuri? Vihjeid leiate võrkpalliuudiste portaalist volley.ee. Vastused palume saata SMS-iga numbrile 15330. Esimeses poolfinaalis olid koduväljaku tuge nautivad Petrovpov Jaakel ning Lõuna-Eestist tulnud Olari Oliver Venno. Kuigi Pirita publik elas häälekalt Petrovpov Jaakelile kaasa, ei suutnud nad vendasi Vennosi üle mängida. Kõrge blokk ning õnnestunud rünnakud tõid vendadele 2-0 võidu geimidega 21-18, 21-14. Ilus ilm ning põnevad mängud olid randa meelitanud palju inimesi. Leidsime nende seast nii tuntud kui tundmatuid nägusi. Kuulame, mida arvavad mängudest nemad. Oleme saanud kätte nüüd ka ühe võrkpallitreeneri. Oled siin vaatamas juba teist päeva või täna esimest päeva vaatamas? Täna olen esimest päeva. Eile olin hõivatud rannavolle noortega, ehk siis U18 poistega meistrivõistlustel Hiiumaa oma võistkonnaga võitsime esimese koha. Tänased mängud on olnud küllaltki pingelised. Palju on olnud punkt punkti mäng. Kuidas hindad taset sel aastal?
Ma ei julge niimoodi hindama hakata võrdlema aastaid, aga need mängud täna eriti siin, et lõme, üks oli vist veerandfinaal ja poolfinaalid, et need on juba kihtid olnud, nagu sa ütlesidki, et punkti mängud, et õudselt kihtid on. Kelle poolt oled nüüd hetkel käimas olevas poolfinaalis ja keda ootad finaali ja keda turniiri võitjaks? No ma pean ütlema, et minu lemmikud kukkusid praegu välja, ehk siis Petrovpo Jaakel, et Maksim oli meil talvele või tegelikult trennis minuga ja et kahjuks nad nüüd eelmisest poolfinaalis kukkusid välja. Praegu see mängu kohta ma pean korraks vaatama, et no ilmselt ikka Raud ja Jaani, et nad on ka mõlemad minu õpilised saalivõrkpallis olnud. Mis tõi sind randa? Ilus ilm ja kindlasti võistlused. Tegeled ka ise võrkpalliga või oled pigem just tugitoolisportlane? Tegelen spordiga ja rahvaliiga tasemel võrkpalli. Kindlasti, kui tegeled võrkpalliga, siis on sul siin etapil kujunenud välja omad lemmikud, kellele hoiad pöialt? No Tartu omadele. Oleme kätte saanud ühe väga huvitava pealtvaataja rannavõrkpallis, kes tegelikult ise tegeleb tennisega. Mis sind randa toob? No randa tõi ikkagi ilus ilm mind, aga kuna ma nägin siin, no, et mängud käivad, siis loomulikult ma tulin vaatama, et ma väga palju ei ole jõudnud jälgida võrkpalli ega rannavõrkpalli, aga päris kift on. Kumb on huvitavam, rannavõrkpall või tennis? No praegu ma pean ikka tennis ütlema, ma pean poliitiliselt korrekt olema, see kahjuks jah, tennis. Tere Mart, oled jõudnud rannavõrkpalli vaatama, kuidas meeldib Pirita etapp? Tere Sirli, jõudsin jah ja täitsa meeldib, ilm on üllatavalt ilus. Eile mängis ka sinu vend, aga langes natuke tahapoole. Kellel oled jäänud nüüd pöialt hoidma? Ei teagi. Pöidlad on küll pihus, aga ma olen kaotaja poolt tavaliselt. Miks ise ei ole rannavõrkpallis nii palju osalend ja kas sooviksid tegelikult osaleda? Tegelikult on rannavõrkpall mulle tõesti väga hingelähedane ja tahaks mängida küll. Alati kui vaatan, siis hakkavad näpud sügelema. Aga see ja eelmine suvi on rohkem olnud tegemist saalivõrkpalliga suvel ka, et siis ei ole jäänud aega. Ja saalivõrkpall tähendab siis tegemisi koondisega, jah? Jah. See aast oli universiaadiga siin pikemalt tegemist. Et alles juuli lõpus saime vabaks ja nüüd ei jaksanud enam ette võtta paariks nädalaks rannavõrkpalli vormi ajada. Teises poolfinaalis olid vastamisi Jaani Raud ja Toobal Tamme. Mõlemad paarid olid turniiril eelnevalt alistanud tiitlikaitse. Nüüd oli aeg omavahel mõõtu võtta. Veerandfinaalis korralikult soojaks saanud Premium 7 Grand Prix liidrid Jaani Raud olid vastastes selgelt paremad ning võitsid 2-0 geimidega 21-18, 21-14. Pikaaegne rannavõrkpalli korraldaja Mehis Merilääne jagab oma muljeid võistlustest. Rannameistrivõistluste üks peakorraldajaid. Kuidas oled praeguse etapiga rahul? No ma olen ülimalt rahul, sellepärast, et ma võin öelda, et viimase 10 aasta Eesti meistrivõistluste kõige panevam turniir üldse, et kus pooled mängud on lõppenud siin 3 geimiga ja läinud ikka väga, väga teravaks just lõpus, et viimaste punktide peale, et sellest on ainult ülimalt hea meel, et on väga võrdne turniir ja ega siin juba eile oli nagu Eesti koha võistkonda väga raske ennustada. Oled kindlasti käinud ju peakorraldajana kaasas kõikidel turniiridel, näinud kõiki korraldusi. Milline on olnud sinu lemmik sel suvel? No, Pärnakana ütlen kindlasti, et Pärnu. Et no, Pärnu on ikka super koht, ütleme, et ranna volle jaoks ja rannas mängimise jaoks. Et ja ilm on soosind sel aastal kõvasti, et päikest palju ja just selline, et on siin olnud ju suvesi küll, kus ilm kipub nagu ära rikkuma ja ei too nagu rahvast randa, aga ilus ilm toob ikka rahva randa ja see on ikka super. Ja küsin siis ka kohtunike kohta, kiidad laidad kohtunike? Kiidan, ma juba siin eelmine turniir, kui meil oli siin Pärnus need Ida-Euroopa meistrivõistlused ja et meie kohtunikud on tasemel ja saavad hakkama, et kui minule nagu kõrvu ei kostu ja ei tule sellised negatiivseid toone ja asju, siis ma olen alati öelnud ka meestel, et super töö jälle, et kõik on nagu rahul ja järjest paremaks kaju lihtsalt on selles, et meil on see suvi nii lühike ja hooaeg saab kiirelt läbi, et just tunnen praegu, et mehed hakkavad nagu vormi jõudma, et viilistamise poolest, aga noh, siin rahvusvahelise
kategooria meestel on veel võimalus siin, et Uku läheb veel välja vilistama, ma tean, ja et saab oma suvel ikka selle rannakohtuniku nagu mängud ikka kätte, et sellest on nagu ülimalt hea meel. Kas selleks suveks siis kõik läbi? Ei ole veel läbi. Hea meel on selle üle, et ka nüüd naiste meistrivõistlustel on meil sellel uuajal uus koht Tõrvas, et ma täitsa praegu niimoodi täitsa huviga ootan, et tuleb võrkpallikaardile nagu Tõrva, et ja just hea meel on nagu selle üle, et saame selle aasta Eesti meistri väljas leegitada naiste hulgas just Tõrvas. Andres Toobal, Rauno Tamme ja Maksim Petrov, Aleksei Pobjakel olid need paarid, kes asusid võistlema Vitautas Cup Eesti meistrivõistluste kõige pisema karika ja pronksmedali eest. Kuigi Petrov Pobjakel olid eduka avapäeva järel pärast poolfinaalist saadud kaotust pisut pettunud, innustas kodupublik neid ennast kokku võtma ning medali eest võitlema. Pärnu mehed Toobal Tamme osalesid Pirital Premium 7 sarjas sel hooajal esimest korda ning üllatusmoment oli nende poolel. Esimese geimi võitsidki pärnakad 21-18. Tundub, et geimi võiduga murtiga Petrov Pobjakeli vastupanu ning Toobal Tamme võitsid teise geimi 21-15. Kuulame, mida arvad võistlijad ise oma mängudest. Raske kaotus kolmanda neljanda koha mängus. Mis juhtus? Raske öelda, et arvatavasti peale eilset päeva mõtlesime, et ikkagi mängime nagu esimese koha eest ja kolmanda koha eest võib-olla juba jõudu ei olnud nii palju ja motivatsioonika. Poolfinaalis kohtusite vendade vennadega. Kas mängu äsitas, blokk oli raske, mis seal? Ei, seal oli vist see, et meil oli esimene mäng täna, neil oli juba teine mäng ja nemad panid väga kindlalt servi ja no, mängisid lihtsalt nagu paremini, aga meil just nagu esimene ja teine pude oli väga halb ja see tõttu, no aga üldse vist eilne päev oli nii hea, et tavaliselt parem, kui sa mängid halvasti turniiri alguses ja mängid hästi turniiri lõpus. Meil läks vastupidi. Olete nüüd osalenud sel suvel ka peaaegu kõikidel etappidel. Millisega jäite kõige rohkem rahule nii korralduse kui mängude poolest? Ikka sellega, et kodupubliku pealt mängisime ja kodupublik aitas ikka päris palju. Ja enam vähem, jah. Ja kellele hoiate nüüd pöialt finaalis? No mina hoian ise Jani Raua eest, sest no, Jani oli juba meister, aga Rain on seda juba teeninud, ma arvan, ja nendel oli väga hea hooaeg sel aastal, et siis no, mul ei ole midagi vastu venade eest, aga ikka mina hoian pöialt Rain Raud ja Karl Jääni eest. Minu samamoodi. Eesti meistrivõistluste viimase etappi kolmas koht. Kuidas emotsioonid on? Väga head. Väga head ikka. Eks me üllatava tulime siia. See õnnes. Ja kui palju nüüd olete koos mänginud või kuidas oli teineteise tundmisega platsi peal? Paar väikest turniiri oleme koos, aga rohkem mitte. Teineteist tunneme päris kaua. Selle pealt nagu üldigi ma arvan. Ehk siis pole pikalt koos treeninud, aga kolmas koht, et võibki väga rahul olla, jah? Kindlasti, jah. Eks vastased väga meid ei teadnud ja selle pealt see natuke lihtsam meie jaoks oli. Millise taktikaga läksite nüüd kolmanda koha mängu mängima? Et oli teil mingi kindel plaan, kelle peale servida, kuidas teha? Teagi, ots plaani olnud, et oma mäng käima saada. No jah, üritame lihtsalt mitte vastastega kaasa minna, et me ei ole sellised tüüpilised rannamängijad tõenäoliselt, et proovime enda mängu mängida ja nii ta tuleb. Kui nüüd seekord läks nii hästi, kas plaanite ka järgmine hooaeg äkki juba varakult koos hakata mängima, äkki tulevad ka etappi võidud? Ei tea seda, eks see paistab järgmine kevadel. Ja kellele hoiate pöialt nüüd finaalkohtumises? Ei teagi. Sellisel juhul võiks jah, Raud Jaani võita, siis oleme vähemalt meistritele kaadanud. Saasime võitjatele ainult. Ja küsin teilt ka sellise küsimuse, et võrkpall, eriti just rannavõrkpall, kas mõistusega või jõuga mäng? Ma arvan, mõlemad. Ma ei tea.
pigem jõuga, kui me saime jõuga. Just. Kätte on jõudnud finaalmängu aeg. Kuldmedali saatus jäi kahe Tartuma meeskonna otsustada. Olari Venno ja Oliver Venno ühel pool võrku ning 2012 aasta teine meeskond, selleks hetkeks 2013 aasta Premium 7 Grand Prix sarja üldvõitjad, Karl Jaani, Rain Raud teisel pool võrku, laual ootamas karikas tulevase Eesti meistri nimede graveerimiseks. Esimene game möödus täielikult vendade vennade taktikepi järgi. Kõrged blokid valmistasid Raud Jaanile raskusi ning näha oli, et ka väsimus eelnevatest mängudest on meestel jalgades. Esimese game võitsid vennad 21-11. Teises game'is said Olari ja Oliver Venno 3-4 punktise edu ning edasi möödus mäng punktis. Jaani Raud ei suutnud vahet vähendada ning seisuga 21-16 oli teine game ning Eesti meistritiitel Olari ja Oliver Venno oma. Karl Jaani ja Rain Raud pidid leppima taaskord hõbedaga. Teist aastat järjest, teine koht Eesti meistrivõistlustel. Mis tunne on? Tunne on selline, et tuleb järgmine aasta tagasi tulema. Pisut selline pettumus on, aga noh, tuleb tunnistada, et vastane oligi parem. Eelmaste oli see kaotus võibolla isegi pisut valusam, sest nagu oli variant võita ka. Tänane päev algas väga raske veerandfinaali kohtumisega. 2-1 tuli lõpuks võit, aga esimene kolmas game pingelised punkti mängud. Kas see võis väsitada? Mind kindlasti väsitas esimene mäng väga. Andis tunde teises mängus ja kolmandus ka. Eks kindlasti sinna läks päris palju seda energiat, et raske oli järgmises mängus. Olete nüüd osanenud ka teistel turniiridel. Milline sel suvel toimunud turniiridest on korralduselt ja mängudelt parim olnud teie jaoks? Korralduse poolest oli Pärnu Evsa turniir. Et siis olid korraldajad ilusti võrgud sirgeks saanud ja väljakud olid korrektselt siledad ja pallipoisid aitasid palleidel järel käia. No, nii nagu peab. Ehk siis pallil järgi käimine väsitab, jah? No tegelikult võibolla on isegi parem, kui neid pallipoisid ei ole, et siis saab nagu puhata sellel ajal, kui pallil vaja järgi käia. Aga see nagu muudab mängu rütmi väga palju, on sellised pikad viivitused sees ja keegi ei lähe jooksuga ka pallile järgi. Kuidas hindate oma seda finaali vastast? Mis olid nende tugevad küljed, milles jäite teie alla, kus see kaotus tuli selline? Et hetkel emotsiooni pealt tundub, et jäime igal pool natuke allana. Aga hindan väga hästi neid meie põhitreeningpartneride. Ja selles mõttes on tore näha, et kogu see treeningprotsess on niivõrd vilja kannud, et me mõlemad siia etteotsa saime. Ja mis edasi? Kui on võimalus, siis läheme Moskvasse EVSA finaali mängima. Kui ei saa, siis on hooaeg läbi. Ja järgmine hooaeg plaanid koos mängida või mis? Mina küll hea meelega. Ma arvan küll, et me mängime koos. Kellega meil ikka mängida. Meistriliitel käes, mis tunne on? Väga hea. Palav on. Palav on, jah. Poleks oodanud sellist minekut, aga väga hästi läks. Mis tõi edu nii poolfinaalides kui finaalis? Ma sain taudilõime ära. See oli põhiline. Eile oli sellega natuke probleeme. Täna nagu enamus õnnestus on ka maha saada ja kaitse ja blokki töötas ka ideaalselt. Õigel ajal läksin magama. See oli täna hommiku värske olla. Ja tänu sellele tuli ka vorm. Vormi ajastus läks vaja paremaks. Seda hea teada. Mis te arvate, kas vastased kartsid blokki ka või? Ei usu väga, et see nüüd on meil igapäevast treeningu kaasa, nad on harjunud selle blokiga, et ma ei usu, et seda küll kartsida. Ja üks küsimus veel, mis tunne on mängida vennaga? Teissugune. Kriitiline. Kriitikat me väga ei salli üksteisega. Palju sellest tujutsemist on ja omavahel vaidlemist, aga lõpuks ikkagi lepime ära ja kõik on korras. Ma arvan, päris teiste paaridel selliseid probleemi ei ole nagu meil sinna vahepool. Kallid võrkpallisõbrad, ärge unustage mängida SMS-mängu. Tuletame meelde selle saate SMS-küsimuse. Kelle kutsus Vladimir Putin oma meeskonda? Kas Oliver Venno või Reimo Kuri?
Loosi läheb Kroks 30-eurone kinkekaart ning Mikasa rannapall. Vastuseid ootame kuni 11. augustini. Et soolise võrdõiguslikkuse ja võrdse kohtlemise volinik meile ettekirjutusi teeks, siis järgmisel nädalal platsil ainult naised. Tänase punkti paneb saatele reporter Sirli Laager. Selleks korraks turniir lõppenud. Võitjad nähtud, kaotajad nähtud ja mängud nähtud. Tuleval nädalal oleme juba Tõrvas ja vaatame, kuidas läheb naiste arvestuses. Kindlasti olge kohal. Tšau! Tonibet esitleb. Rannavolle Premium 7 Grand Prix. Sellel nädalavahetusel Pirita rannas, Vitautas Cup laupäeval 3. augustil algusega kell 10:00, finaalid pühapäeval 4. augustil alates kell 11. Kaasa mängivad Crocs, Asics, Silveston, Pro Optica ja Europark. Ametlik vesi Vitautas, meediapartnerid Spin FM, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Credit 24. Tonibet.